Prezidente Autoridade RAEOA sesante Rogério Tiago de Fátima Lobato ho koordenadór ZEEDOA João Gonçalves durante sira-nia mandatu la iha kontinuasaun estradas husi ponte Noefefan ba to'o iha Oenunu. No mós sei promete ba povu Atoni atu harii fábrika masin iha RAEOA, maibé la konsege harii fábrika masin to'o sira-nia mandatu hotu.